Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц ирвӕзынгӕнджыты бон. Профессионалон бӕрӕгбон сфидар кодтой 1999 фӕндзӕм азы. Ӕнӕнхъӕлӕджы министрады кусджыты хсӕн сты зынгхуыссынгӕнджытӕ, ирвӕзынгӕнджытӕ, кинологтӕ, альпинисттӕ, дохтыртӕ, психологтӕ ӕмӕ летчиктӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры чи бахауд, уыцы адӕмӕн ӕххуыс кӕнынц канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр. Бӕрӕгбоны фӕдыл кадджын мадзал сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы офицерты хӕдзары. Уазджыты хсӕн уыдысты нӕ республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ӕмӕ сӕ бӕрны цы кусӕндӕттӕ ис, уыдоны минӕвӕрттӕ. Мадзалмӕ ӕрбацӕуджытӕ бакастысты Цӕгат Ирыстоны министрады архайды тыххӕй ист документалон кинонывмӕ «Спасать людей – наша профессия», зӕгъгӕ. Профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл йӕ дӕлбар кусджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады управленийы хицау Александр Харужий. Куысты йӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдыста, уыдоны схорзӕхджын кодта кадджын хӕрзиуджытӕй. Зын сахат адӕмы уӕлхъус фыццаг чи рбалӕууы, уыцы хъӕбатыртӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы хицауад ӕмӕ дины минӕвӕрттӕ дӕр. Все наши сотрудники, весь наш личный состав в течение года достойно выполнял и выполняет свои функциональные обязанности, оказывает необходимую помощь людям в случае, когда они в ней нуждаются. Поэтому, несмотря на то, что награждаемых и лучших определенное количество, но достойны таких наград все, весь личный состав Главного управления и всех подчиненных наших подразделений, все наши спасатели.